Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya bái ókkol, aib no goríyo, mind no goríba, ehóde tiañ kela de no hoiba, añí mesal didde, eddur kucíc gorídde bái, añí nizor koumore buzáibolla, añáre eddur foijjonto mojbur goijjé de, buzíba diya. Añí eçé tiañ tak diyé de deikkó to, uottú ek tikka diyé de, eçé fottí zator tiañ asé. Ek tikka, fañs tikka, 10 tikka, dui tikka, 50 tikka, eçé beggún asé ya. Rohingya koum hoóde íba duniyair mazé endilla international dollar uddúl. Zodi hossá gorí no zaniba, elóm no táibo, fura koum ya tura asé de ín uddún házai felaiba. Zibá Dubaittún lati mari fargarai diyé, kes ín loi fargarai diyé de. Dubaiye ham ín dhoóñr goittó no saá de, ítarar ham óilde ki decánor torki gorí felon. Hotá buijjó né? E Habibullah Tacmac zin asé, Tacmac, Abdullah Maruf, Abu Salman, Noimullah Abdus Salam. Hotá buijjó né? Ín óilde dholaror bútore ek tikka goli boi táikke de. Onno hoó de. Saiyo onno faiba. Tuñí ek tikka hoi 100 di de felaile har gunáre óibo 99 tiañ. Ín héndilla koum. Ín lou hádde. Noóile añáre loi zaito hoibar gurufot. Ín lou hoi ókkol. Íbar Rohingya koumor mesal didde añí. Héngorí borbad no zaiyógoi. Ze ziyót óiye, óiye, Mogor híte ódode dholar, international dholar. Rong eddilla. Mafoto eddilla. Hotá buijjó né? Damot bec kom ói zaiboi de. Añí aró, amottu hoóir házaro asé. Nekkar bamma fuzzi ain, añárar Rohingya ain hoilé zam maredde. Muhábbotor nozore saá de. Bammar istori fusár lo de. Decór hálot fusár lo de. Añáttu nize asé, añí áñçi no faittám Saudi Arobor rastar mazé. Héçe óiye de fuainde añáre tíya goráiyore fusár loito de istori ókkol. Nekkar nekkar fuain ókkol. Mogor iín zin matera, iíne lou hádde. Úñciyar táiba, dúka háiba. Rohingya koum duniyar mazé international dholar uddúl. Elóm no táibo, forók gorí no faiba, no fariba. Elóm mani saiyó eçé amottu ek dui lekí diyé, ek diyóre duwá ziro dile yián 100 tikka no, hákikot buza foribó. Insán uggúa sinibar cómot mazé surot loi no siniba, sirot loiyóre siniba. Dúka hái fana ói zaiba goi. Guzara guzuri fúna foribó. Añár beggún kotol gorí felai añí ezzon así de hoddúa. Tui añáre honó surot gorí basai farir né sa. Goijjé hone saiba, gorór hone saiba, úñciyar táiba.